Hi! Justin, Ker, Nanay, Tatay, Chua, Baby, Unggoy, Unggoy, Tita, Tito, JD, Katkat, Jake, Club, Tita Rose, Tito Benji, sino pa? Tita Leia, Tito Perry, Ate Kits, Kim, Ate Nes, Kuya Jeff, Shekai, sino pa? Ayun, nag-i-snow na kaninang umaga. Etong sahig na to, sobrang punong-puno ng yelo. Ayun pa yung mga yelo. Mamaya pag aalis kasi ako, mamaya videohan ko yung iba pa para makita nyo. Ayan. Sobrang lamig. Ang saya-saya nga eh. Kasi may snow na. Ayun. Mamaya na lang ulit, ha? Bye-bye. Bye-bye.